Kini nga video kinahanglan og paghiya sa mga ginikanan base na ay minor de edad nga makita unya mabas patas sa katilingban. Mga higala, nakatuod na ba ka aning lugar ha? Imposible og wala pa, labi na og taga Panabor ka. Pero og dili ka taga dinhi, nakita ug nagian na nimo ni siya. Wala lang nimo napansin kay adlaw kaniagi atong tungura. Ug karon, ako siyang ipaila-ila sa inyo ha. Kung nakaanhin na ka, comment na lang sa baba higala. Ug sa comment section, ibatyag imong kaagi dinhing dapita. Mao dinhi ang mangga tree. Wala laing sumpay, mangga tree lang ang pangalan. Kung mangutana ka og ngano, pareha pud ta, wala ko kabalo. Kay dili misuod sa tag-iya, ug dili pud mi amigo ani mga higala. Kung nasayod manggaling ka nganong mangga tree ra, paki-comment na lang sa baba, mahibal-an pod sa tanan. Kini diay nga lugar, dinhi lang dala. Kini diay nga lugar, dili lang dalang panan sa masulod pod na tawo. Dalang panan pod sa mga tao nga nakadawat og sweldo. Sa mga taong hilig og happenings, labi na sa adlaw Sabado. Sa mga taong gusto makighimamat, bagong higala, makaila-ila, ug bagong hinigugma, labi na sa mga ulitaw ug dalaga. Kining lugar day mga higala, daghang nabuong istorya. Na mga bana, giapa sa asawa, kailang sweldo, wala pa katugpa sa kamot sa asawa. Naapod uban giapa sa ilahang uyab, kaya pananghid magpahangin ras kalsada. Ang uban, muanhilang dire para mag-chill-chill o mag-unwind para makalimtan ang stress naggibati sa tibuok simana. Naapod dire, nagkaila, sunod simana, nagkauyab na. Diri napita, wala diskriminasyon sa kinabuhi. Makwartahan man ka o dala nimo pang siyatra. Ang importante, na dili ka magmaoy, kay naay pulis, all the time mo responde. Dinhi daghang ilimnon, imong mapilian, naay mahalon, ug napoy pangmasa lang, depende sa sulod sa imong bulsa. Kung gusto kag turo na pulutan, nara pod sa atbang. Kini di ang lugar nagsugod na wala pay pandemya. Pasensya, kay nakalimot ko og unsang pitsaha. Basta mauna ng tuiga. Ang importante, mahalaga. Nahala, dire na lang kutob niya akong istorya. Ikaw, unsay kwentong mangga tree